Mueble, e ta algo cu nos no por biba sin dje. Pero tin biaha bo ta wak cu loke bo kier logra pa bo hardin, pa diferente area di bo cas, e inversion cu bo ke pone den cierto mueble, no ta algo cu bo ta den posicion di haci. Wel, bo sa un di e tendencia di mas grandi ta pa utilisa palet pa traha cierto mueble? Ban tira un bista kico tur ta posibel. Palet ya no mester perde su proposito den bida despues cu e caba di entrega carga. Awendia palet ta haña un funccion renobá cu reencarnacion como mueble y mas. Un tiki di estudio ta hacié hopi cla cu tin masha poco cu e palet no por transformá su mes den dje. P'e principiante tin proyectonan fácil, manera djis desmantelá e latanan di e palet y traha un potje di dje. Otro proyectonan cu ta recomendá p'e novato dedicá su mes na dje ta, por ehempel, e reki. Tin hopi estilo di reki cu diferente proposito. Take your pick! Tambe bunita y facil pa traha t'e baki di mata of e groentebakje. Mas proyecto leuk p'e hardin bo ta haña den e zandbak, e playhouse y p'esun cu no tin miedo p'un reto, e tool shed. E bar aki, por ehempel, ta super leuk y facil. E fence ta super practico y barata. Pero mira hasta un dek completo cu nan por a traha di palet. Pero den tur proyecto traha un stul pa hardin por wel di ta un di e proyectonan mas popular y relativamente facil. Scoge cual diseño abo lo kier aplica por bira e decision di mas dificil den e proceso. Di patio swing pa daybed y tambe set di mesa cu stul. Ta parse cu no tin nada cu e palo di palet aki no por haci. Pa paden den cas tambe nos por mira un desaroyo grandi den uso di palet como material pa traha cama, cama pa mucha, kashi, coffee table, floor covering, wall covering y mas. Cu un tiki handigheid y hopi creatividad bo lo tambe ripara cu distras bo mes cu un proyecto di palo di palet por ta algo pa bo. Y esey ta sin menciona cuanto e por spar bo na placa na material. Y esaki ta otro edicion special aki di Stylish Living ariba e ultimo djaweps di luna manera bo bay ta custumbra nos ta corda bo aki un luna nos ta bek cu otro edicion. Laga nos tende di bo. Subi nos Facebook page Stylish Living naturalmente y mustra nos kico abo gusta di bo hogar. Mustra nos potretnan di e skina cu bo ta gusta mas, di bo hardin cu bo ta gusta, locual bo ta gusta. Y asina nos por inspira otro pa haci mescos cu nan hogar. Pasa un bon fin di siman.